Tuna question number 7, chapang le pat diu hin. Question chu khatvei sim lhang e. Tan theta hi equal to A upon B ahi a le, so that this left hand side will be equal to right hand side. Ti hi. Achuti a le chun, amasapen a hi, nahet ding khat chu hiche hi left hand side, hiche hi right hand side. Hiche pa jong hi nabol a chu naso thei, hiche pa jong nabol a chu naso thei, seina ahi. Ana ve ute. Hiche pa hi kan jih lhah ding. Left hand side, A sin theta minus B cos theta divided by A sin theta plus B cos theta. Abana hi A sin theta by cos theta minus B cos theta by cos theta divided by A sin theta by cos theta plus B cos theta by cos theta. Hiche A sin theta hi, hiche hi a, ta ka divide. Minus chu hiche B cos theta chu, hiche B cos theta. Hiche pa hi, ta ka koi, abana cos a ka divide. Hiche jong hi cos a ka divide, hiche jong hi cos a ka divide, hiche pa jong cos a ka divide, hiche pa jong cos a ka divide hi. Bon scale. Ale A chu, sin by cos chu a formula chu tan theta minus hiche B, cos le cos chu cancel a le B bou um ta. Abana hi, hiche hi A, sin by cos chu tan theta plus cos le cos cancel a le B bou um ta. Abana A, a ko ka ko into na, into tan theta chu A by B. Instead of tan theta, let us keep A by B. A by B minus B divided by A into tan theta chu A by B hi a, plus B. Equal to A le A chu into a le A square by B minus B divided by A into A chu A square by B plus B. Bana hi, hiche LCM a le 1 into A square chu A square. Tahi 1 um chu. 1 into A square chu A square minus, minus B le B ni into le B square. LCM a le chun B into 1 is B divided by, tahi 1 um na. Alam a ti LCM a le chun B. 1 into A square is A square, C plus B le B chu B square. Ale, bana hi hiche B le B cancel a le A square minus B square by A square plus B square. Hiche pa hi kamu ba, pa chu. Khatvei kahin thah repeat kit ding ahi. Hiche a i ve leu hen, a question a khu, tan theta chu A by B ti na. Ale, so that, ati a, hiche left hand side pa toh hin, hiche right hand side hi, akibang e ti chu proof in, ti chu question chun. Ale, left hand side pa hi, right hand side kaso got in tin, left hand side pa hi kajih doh ta chu. Kajih doh in tin, A sin theta kajih, cos a ka divide. Minus kakoi, minus kakoi. Na, B cos theta, B cos theta kajih, chang chu cos a ka divide. Hiche sese abon cheh a cos a ka divide soh kei hi. Divided by cos theta. Ka bol a ban a. Hiche A pa hi la ka koi soh. Sin by cos formula chu tan theta chu. Ban minus ka koi. Ama teng cancel thei a chu B hung um doh ta na. Ama na hi divide ka jih. A sin theta by cos theta chu, A chu ta chu sin by cos chu tan theta. Plus, plus B. Cancel. Ale, A chu chi ta chu. Lai ta ka hi into um tin hi chu. Into ka jih a, tan theta chu lang hi ve le chun A by B um tin, A by B ka koi, minus chu chi, B chi. Ama hi A chu la chu ka koi, into la ka koi, tan theta chu phe mu ti le A by B. Tan theta ke la chu A by B ka koi, plus chu chi, B chi na. Equal to, hiche toh ni ki into ngai lou, se ni into ngai na. Chea chu, A le A ka into a le A square by B minus B ka jih. Chang chu A square ka into le B plus B ka koi. Abana hiche hi, vele chun, lai khu LCM, lai anoi a denominator lai 1 um chu. 1 into A square chu A square. Abana hi B le B nen into a le B square. Minus A chu minus ka koi. Ale, anoi a teni LCM ba le B. Hiche ka bol bang bang a chu, chong ka bol kit. 1 into A square is A square plus B le B ka into le B square by B. B le B ka cancel in tin, hiche ka mu.